Привет, меня зовут Валерия Адлейба. Валериа Адлеиба дхәыҷы аахыс ашәаҳәара бзиа илбеит, лхала лхы аус аадылулон. Рҵаҩык иҿы авокал азы лҽазыҟалымҵацызт. Лера лажәақәа рыла, лара даараӡа лгәы иалоуп жәларбжьаратәи аконкурс Евровидение Аԥсны аҽаланархәыртә еиԥш алшара ахьыҟам. Илҭахуп мышкызны лара уаҟа Аԥсны ахьыӡ ҭылгарц. Апроект «Ты супер» аҽалархәразы зықьҩык инареиҳаны арзаҳалқәа нарышьҭит, аха иалхыз 92-ҩык ракәын. Урҭ Урыстәылеи, Аԥсни, Азербаиџьани, Ермантәылеи, Белоруссиеи, Қырҭтәылеи, Нхыҵ Уаԥстәылеи, егьырҭ ареспубликақәа рҟынтәи абаҩхатәра злоу 7 инаркны 18 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа ракәын. 2016 шықәса рзы ари апроект аҟны Валериа Адлеиԥҳа илгаз аиааира Аԥсны зегьы иаиааирахеит. Валерия Адлейба. Валерия Адлейба становится победителем первого сезона шоу «Ты супер!». Апроект «Ты супер» аҟны лиааира ашьҭахь Лера лыԥсҭазаара акыр аҽаԥсахит. Лара ааԥхьарақәа рацәаны илоуит еиуеиԥшым афестивальқәа рҟны ақәгыларазы. Иара убас аԥсуа телехәаԥшрахьы ааԥхьара лоуит Фатима Кәтелиаԥҳа анапхгара ззылуа абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала еиҿкаау адырраҭара ахәыҷтәы жәабжьқәа рахь. Шәара ижәбоит абра ахәыҷтәы жәабжьқәа рыҟны. Астудиаҿы аус ҳуеит ҳара, Валериа Адлеиԥҳа, Денис Шамба. Фатима лажәақәа рыла, Лера даара абаҩхатәра злоу хәыҷуп. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны адырраҭара арҿиаратә гәыԥ дахәҭакны дҟалеит. Валериа, ҷыдала ҳлыхцәажәозар, Валериа аус лыцура даара имариоуп. Уи асцена ду аҟныгьы аус лухьеит, аус лыдырулахьеит, иаҳҳәап, аԥсихологцәа аус лыдырулахьеит, асценаҟны аусушьа лзырҵо ауаа, абри зегь леилыхозар ҟалап, убри аҟынтә дзыԥхьаша, илҳәаша анлаҳҭалак, иаразнакала илыдкыланы, ҳара ишаҳҭахыҵәҟьа убас лхы ааларԥшуеит. Валериа илҭахны дҟалозар, ҳара есымшагьы аус лыцҳаур ҳҭахуп. Апроект «Ты супер» аиҿкааҩцәа иара анхыркәшахалак ашьҭахьгьы уи иалахәыз ахәыҷқәа рырҿиаратә мҩа иацклаԥшуеит. Иахьагьы урҭ Аԥсныҟа иааит Лера лнапы злаку еилыркаарц, лырҿиаратә мҩа иазкны адырраҭара аздырхиарц. Ни одного участника не оставляем после финала, потому что нам всегда интересно, и мы с большим удовольствием следим за их дальнейшей судьбой, за тем, как они развиваются, что они делают, каких успехов добиваются. Просто Лера для нас, во-первых, это солнце. Ну, прям абсолютное. Абсолютное, тёплое, прекрасное, открытая, любимая девочка. И Лера в плане какого-то развития разностороннего, она, конечно, ушла много дальше остальных участников, потому что её подхватили, её заметили, на неё обратили внимание, у неё масса каких-то социальных проектов, она занимается музыкой, она занимается вокалом, она работает на телевидении, ведёт эту детскую программу на родном, причём, языке, и это безумно круто, правда. Нам всегда интересно, мы очень гордимся Лерой в первую очередь. Лера Адлеиԥҳа лхаҭа лакәзар, асценаҿ ақәгылара аԥышәа ду шлымоугьы, даара иԥхашьаԥхаҵо иааӡоу, ауаҩы изааигәоу шлакәу убоит. Уи иаҳзеиҭалҳәеит лыԥсҭазаара зегьы амузыка иадылҳәаларц лгәы ишҭоу, лнапы злаку аус даараӡа бзиа ишылбо. Сара «Ты супер» аҟынтәи санааи, Фатима ахәыҷтәы дырраҭара амҩаԥгара уахь саалыԥхьеит. Сара иаразнак сақәшаҳаҭхеит, исгәаԥхеит. Ари адырраҭара амҩаԥгара сара абызшәаҟны исыхәеит. Сара ахәыҷтәы жәабжьқәа рыдагьы еиуеиԥшым апроектқәа Урыстәыла саарыԥхьоит. Аԥхьара ансырҭо мап скӡом, аԥхьара ансырҭо схы аласырхәуеит. Ҳгәы иаанагоит ас еиԥш ганрацәала абаҩхатәра злоу аҭыԥҳа ԥхьаҟа изныкымкәа Аԥсны ахьӡ ҭылгап ҳәа, ҳаргьы илзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа. Нала Қаҩԥҳа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.